السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma, di tedwilt n wass-agi anda ssarameɣ ad ɛerḍeɣ, yeɛni ad d-awiɣ awal ɣef tmezliwt i yellan di ddin n Lislam, u ad s-nexdem akka cwiya tamgarda waḥid les techniques i ssexdamen di l'Europe ɣer imasiḥiyen, i wakken ad nẓer, yeɛni, laquelle des techniques, donc, est bénéfique pour la santé humaine. Question pureté du sang, et cetera. Donc, ad nemmeslay ɣef timezliwt n yikerraren akka di leɛyad, di laboratoire-agi. Anta d timezliwt i d lɛali i ṣṣeḥḥa n umdan? Anta i yesbiɛiden les microbes ɣef ṣṣeḥḥa n umdan? Donc, ad nessemgired, on va différencier, باب الاختلاف gar الطريقة الإسلامية والطريقة الأوروبية المسيحية. Ihi ay aytma, nekki xedmeɣ une référence à Docteur John, yellan d ṭṭbib yettwassen, yeɛni, di domaine-agi s waṭas. Yemmeslay-d, yexdem-d les interviews, yexdem-d, yeɛni, il a certifié les dires, yeɛni, seg domaine-agi, anda i d-yenna, ad kmunsiɣ s les généralités ɣef l'islam, ɣef tmezliwt n yimselmen, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣef tinna n les Européens. Yenna-yawen-d belli lukan ad tqeṭɛem العروق الدموية, donc iẓuran i d-ittɛeddayen tura deg ssayi, yenna-yawen-d ɣer tazwara n rreqba n yimgerḍ, donc ssayi lukan ad ten-tgezmem ɣer lḥayawan, neɣ par exemple, bɛid ccer akka-yi, ɣer lɛebd, almuhim kan ad nettmeslay f uɣersiw, lḥayawan, donc même lɛebd-a kif kif, donc lmuɛadala ad kent-fkeɣ, yeɛni, asemgired waḥid umdan, donc ad tkupim iẓuran-ayi i yesɛa lḥayawan dagi, inna-yawen-d d acu ara s-yeḍrun, inna-yawen-d atan lukan ad tkupim d'une façon rapide, ad ten-tkupim akka directement, ad t-id-tezlum dagi kan, ur tetteddum ara akka d asawen bezzaf, ad tkupim le début-ayna. Inna-yawen lḥayawan-nni, aɣersiw-nni, swa d ikerri, swa d agenduz, wala d aqerwac, neɣ d wayeḍ, inna-yawen-d ad t-yeṭṭef liɣma, lmeɛna-is atan ad yeɣli directement ɣer lqaɛa. La conscience-is ur txeddem ara, lmex ad iqqel ur yesḥussay ara ikkel f lǧism n linsan, f lǧism-is akkit. Yebda tura dayi yessefham-d akteṛ Docteur John d acu i d-iheddeṛ. Yenna-yawen lukan ad d-neddem amdan, ad t-yebdu ad t-ixenneq yiwen yiwen dayi di lǧiha-yi, ad s-ixdem afus-is akka dayi, ad yebdu ad t-ittxenniq. Ad t-ixenneq di tama-yi, inna-yawen ad yebdu ad yesḥussay s ittedwir uqerruy-is. Waḥid-a ur yettrekkiz ara, tettban-d ddunit am akken flou, akken txenqet fell-as, akken netta lwaɛy-ines ad yebdu, yeɛni, ad t-ittpirdi cwiya cwiya. C'est pour ça nekni deg tmezliwt ur nṭewwil ara, ur tettruḥuḍ ara belɛaqel, donc ad tgezmeḍ la tranche-ayi tura yellan da zdat, rapide, i wakken ur yesḥussay ara ikkel s l'alam. U daɣen ɛelmet belli deg tmezliwt n ddin n l'islam, balak ad ken-iɣiḍ ikerri. Ikerri, ɛelmen ma tezlimt i wudem n Rebbi lɛalamin, tezlimt i ssunna n Rebbi lɛalamin, ɛelmet belli même si ttexbibiḍ di lqaɛa ur yesḥussay ara. Ad uɣaleɣ armi d lɛebd bac ad ken-d-kemmleɣ amek i yettmezliw ikerri. Donc lɛebd imi ad t-id-txenqeḍ, donc ad yesḥussay, voilà, ittedwir uqerruy-is, plus daɣen ur yettrekkiz ara, ur yettrekkiz ara. Iwacu idammen ur ttelḥaqen ara mliḥ ɣer lmex-is, iwacu akka i d-ttalin. Donc akka i d-ttalin, akka i d-ttalin, donc, idammen. Donc ad d-ttalin ur zmiren ad leḥqen. Ḍḍeɣṭ-ayi rnu, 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 alammi d ayen lɛebd-nni ad iqqel ur yesḥussay ara, daɣen netta daɣen يصاب بالإغماء, imi ad txenqeḍ amdan. D'accord? Lḥayawan daɣen kif kif, lukan s-tkupiḍ amkan-ayi, dayen, ur yesḥussay ara. Ihi ay aytma, ikerri ur yesḥussay ara s lewjeɛ, même si yettxebibiḍ di lqaɛa. Tfehmem-iyi ay aytma? Donc on s'est mis d'accord. D acu kan ay aytma, teḍru-d yiwet n lḥaǧa d lɛali-yaɣ-tt ay aytma, imi ikerri ad ittexbibiḍ akken di lqaɛa, ilaq ad kent-id-sfehmeɣ akteṛ ay aytma. Asmi ara d-ittexbibiḍ akkenni ay aytma, ɛla xaṭer lmex mazal ixeddem. Lawed kečč ur t-id-tkupiḍ ara kan, mačči deg ssayt i t-tkupiḍ ar dayi. Ad s-tkupiḍ cwiya kan dayi ay aytma. D'accord? Tkupiḍ-as iẓuran-nni xeddmen d lmex i wakken ad isḥussay. Donc, netta d iqli ur isḥussay ara. D acu lmex mazal ixeddem deg ssaya. Ixeddem waḥid lǧiha-yi. Lǧiha-yi yellan dayi. Donc, ad ixeddem waḥid lǧism n linsan. D acu ara d-ihder ikkelli lxalaya, lmex, ccɣel ad d-ijbed ikkel, ad sen-ticceɛ ikkel les signaux, ikkel lǧism n linsan, lxalaya-ines, laɛḍa-ines yellan di zdaxel, ad sen-ihder, xedmet, xedmet, i wakken ad tjebdem idammen ad alin almi d lmex. Iwacu netta yeẓra belli atan ur d-ttalin ara lmex, yeẓra belli ur d-ttalin ara deg yikerri i kun-d-ttmeslayeɣ, ur d-ttalin ara ikerri. Umbeɛd ad tafem ixeddem, ixeddem, ixeddem lǧism n linsan, ad tafem ikerri ixebbeḍ, ixebbeḍ. Asmi ad ixebbeḍ, fehmem belli d lḥaǧa lɛali ay aytma. Iwacu ixebbeḍ? Akkit idammen tteffɣen-as-d. Donc, akka yettceyyiɛ les signaux, tuɣalen idammen, tuɣalin yidammen, yettceyyiɛ daɣen les signaux, laɛṣab, waḥid lawɛiya ddamawiya-nni i tteqqalent, teqqal ar lǧism n linsan, akka i yessa tteqqalent. Asmi ara laɛṣab-nni ad d-tteqqalent lmeɛlumat, tteqqalent-d akka yimi, ma qqlent-d, ḥebsent-as dayi ay aytma. Donc, qqlent-d. Bac ad ruḥent ar lmex, ad isḥussay s leqriḥ, ur isḥussay ara, yettwanqraṭ dayi. Idammen-nni d-itteqqalen deg lǧism n linsan tteffaɣen deg ssay daɣen ay aytma. Ur ulin ara almi din d lmex. Lmex dima ad issuffuɣ ikkel idammen yellan deg lǧism n linsan. Iwacu lmex ixeddem daɣen s idammen? Yeḥwij, yettiḥwij idammen ad alin ar ɣur-s, zi-s ad yečč, zi-s ad isnuffes, ad yawi l'oxygène i waḥid lmakla-nni yellan deg yidammen. Zi-s daɣen iẓuran-nni daɣen n lmex i d-ittawin lmeɛlumat, ayen ad isḥuss deg lǧism n linsan ad d-alin, hop, ur xeddmen ara. Donc, ay aytma ur isḥussay ara, tteffɣen ikkel idammen seg lǧism n lḥayawan ay aytma. D acu kan ay aytma, ilaq ad ken-sḥefḍeɣ yiwet n lḥaǧa. Fehmem-tt mliḥ ay aytma. Ask d lɛali ad qqimen idammen di lǧism n linsan, di lǧism n lḥayawan, wala ilaq ad ttwikksen, ad d-ffɣen akkit? Tiririt, lǧawab, ih, i d-ihedder Docteur John. Ini-awen-d ilaq ad ffɣen akkit idammen seg lǧism n linsan, seg lǧism, semḥem-iyi, heddreɣ bezzaf f umdan, tura aql-in toujours ad d-heddreɣ aɣersiw, lḥayawan. Donc, nettmeslay f ikerri, ɣef lḥayawan. D agenduz, d aqerwac, lmuhim lḥayawan aɣersiw. Imi ad d-tteffɣen akken idammen-nni d lḥaǧa lɛali. Ilaq ad d-ffɣen akkit idammen, ad iqqim kan ittexbibiḍ. Balak ad ken-iɣaḍ ay aytma, surtout arrac imeẓyanen, asmi ad d-itteffeɣ heddrem lḥemdulillah. Iwacu ay aytma? Awalen, ɛelmen belli idammen isɛa les toxines. Lukan ad qqimen zdaxel lǧism n linsan, les toxines-nni, asmi ad teččem akkenni aksum-nni, donc il sera aksum-nni contaminé, aksum-nni, la viande-nni ara teččem, llaḥm-nni, ad yili mesmum bi les toxines, ssumum yellan di lǧism n linsan. Tayi awalen, les toxines i ken-d-nniɣ. Tura taniyen, idammen, c'est le milieu favorable pour le développement des agents pathogènes, les microbes-ayi, akkit ay aytma. Donc, diri idammen ad qqimen, yeɛni, deg lǧetta n yikerri-nni wala aɣersiw n uɣersiw. Donc, lukan qqimen din yidammen, donc, lmeɛna-ines atan ad ilint les contaminations, ad mɣarent les bactéries akteṛ, lǧaratim-nni ad ttemɣarayent akken kan. Donc, ad rnu ad ttlilent, ad ttlilent, ad yettiɛfin uksum-nni ay aytma, donc, ad yili diri-t i tmeččiwt. Donc, diri ad t-yečč akken i yiwen. Donc, ad yili mačči d ṣṣeḥḥa, ad yili d lehlak ay aytma. Ce qui veut dire ay aytma, ṭariqa n ddabeḥ n yimselmen d lɛali-tt mliḥ ay aytma. Ṛebbi yefka-yawen-d ssunna, mi yefka-yawen-d tamussni n lɛilm deg-s ay aytma. Asmi ara ken-d-iniɣ ad tqerṭem cwiya kan, ǧǧemt ad d-yessufeɣ akkit idammen, ad d-yessufeɣ, ad d-yessufeɣ, ad d-yessufeɣ. Mbeɛd, almi d ayen iɛedda lweqt akkit, bac ad tkemmlem i uqerruy-nni akkit ay aytma. Donc, ṭṭariqa-yi ay aytma d lɛali-tt mliḥ mliḥ. Iṭehhir-awen Ṛebbi lǧism n lḥayawan-nni, n uɣersiw-nni, i wakken ad teččem aksum d azdigan, mebla lehlakat ay aytma. Donc, ssarameɣ belli tfehmem-iyi ay aytma, d wayi i d Ṛebbi sebḥanu, d wayi i d ddin aḥeqqani, din l-Islam lḥanif ay aytma. U Ṛebbi ɛelmen belli yettḥibbi-kum ay aytma, yesseḥfaḍ-awen, yeɛni, tamussni, kečč mi theddrem ass-nni xeddmeɣ ssunna, txeddmemt ssunna, txeddmemt lɛilm. Aql-ik tḥefḍeḍ, yeɛni, leḥwayeǧ, yeɛni, n tmussni. D acu kan ay aytma? Lɛali tura ad xedmeɣ tamgarda, la différenciation, la distinction, lixtilaf gar ddin n lislam waḥi d ttaqafa n Lurup d ddin n Lmasiḥ yettwaḥerfen, bien sûr, di Lurup. Est-ce que timezliwt-nneɣ d tmezliwt-nsen kif kif? Timezliwt-nneɣ beyyneɣ-awen-d ɛilmiyan, scientifiquement parlant, s umusnaw, Docteur John, i yellan, yeɛni, d agla-nsen nutni, yeɛni, il faut pas ad ken-d-fkeɣ akka yiwen d agla-nneɣ. Même si ihedder-d lḥeqq, bɣiɣ kan ad ken-qenɛeɣ belli atan ula d les étrangers steɛṛfen s ddin n lislam. Steɛṛfen, yeɛni, s ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as. Tura ad uɣaleɣ ɣer les Européens. Amek nutni zellun, par exemple, ikraren, iqerwacen, azgaren, akkit. Ad t-id-ddmen, ad t-kkaten kan ɣer uqerruy, ad t-kkaten, ad t-kkaten, ad t-kkaten, ad t-kkaten, alammi dayen, il a perdu la conscience en français. S teqbaylit ad d-iniɣ dayen, iruḥ leɛqel-is, dayen, iɣli ɣer lqaɛa, iɣli. Mi ay aytma, kečči ad tekkateḍ zzi-s, ad tekkateḍ, ad tekkateḍ, aql-ik tettɛeddibeḍ zzi-s ay aytma, deg bab n ṛṛeḥma, deg bab n linsaniya, d ddin n lislam axir. Ddin n lislam ur yettɛeddib ara lḥayawan, ur-ak-d Ṛebbi, yeɛni, ur tɛebbset ara leḥcic, ihder, par exemple, lḥayawan attan ttqadar, ad asen-tefket ad ččen, ad asen-tefket ad swen, ma tufit-iten di ṣṣeḥra, ad asen-tefket aman. Llant bezzaf n ladilla ɛla kulli ḥal deg laḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, din ṛṛeḥma, din linsaniya, wa ḥusn lmuɛamala, wa ḥusn lxuluq. Par contre, nuni, ad t-kkaten, ad t-kkaten, netta ad yettɛeyyiḍ, ad yettɛeyyiḍ, almi dayen yeɣli ɣer lqaɛa dayen. Dayi, donc, aql-i atan ttɛeddiben lḥayawanat. U isem-is daɣen lmewt lbaṭi. Ad t-kkaten almi dayen yemmut, akkit. Mi bac ad yemmet, ilaq-as bezzaf n ddeqqat. Yerna ddeqqa-nni, même si d yiwet, même si d 10, même si d 20, d ttaɛdib. Lmewt lbaṭi. Tura ay aytma, ad neqleb ar tmussni daɣen. Ɛilmiyan, ṭṭariqa s wacu i zellun akkenni diri-tt, tessehlak, tettaǧǧa les microbes di lǧism n linsan. Ad d-sfehmeɣ s isem n tmussni ay aytma. Ur d-heddreɣ ara ɛla xaṭer bɣiɣ ad hedreɣ. Heddreɣ-d s isem n Docteur John, d netta yakan i d-ixedmen. Ixdem les interviews i yexdem, les certificats i yexdem, akkit, ibeyyen-d belli ṭṭariqa n inselmen axir n ṭṭariqa n yikafriwen. Amek i d-yenna ay aytma? Yenna-yak-d belli ɣur Iṛumiyen, donc les Européens, les chrétiens ay tura, yenna-yak-d imi ad t-ɛedben, ad t-kkaten, yesḥussay meskin, yesḥussay, yesḥussay, dayen yeɣli ɣer lqaɛa, nnan-ak timezliwt-nni diri-tt. Iwacu? Lɣica-nni lmubaṭṭen lil amɛa lɣaliḍa, deg les intestins kečči tura, donc, tesɛiḍ lamɛa lɣaliḍa-inek, lɣica-nni yettilin sufell ad yeqṭeɛ, iqeṭɛen, yesɛa lqedra ad yeqṭeɛ les bactéries, les mauvaises bactéries, ad kecment, ad ɛeddint. Ad ɛeddint ar idammen. Inna-yak ma yella tekkateḍ-it akkenni yeɣli, inna-yak lɣica-ayi tura yellan di lamɛa-inek lɣaliḍa, inna-yak ad yeqqel faible. Scientifiquement parlant, ay aytma, scientifiquement parlant, ad yeqqel vraiment faible, ad yeqqel ur yezmir ad yesseḥbes akkit les mauvaises bactéries. Waḥed les toxines yellan di lǧism n linsan. D acu ara xedment les mauvaises bactéries? Ad t-ɛeddint, donc ad ǧawzent akkayi lɣica-nni, ad t-ɛeddint, ad ttɛeddint fell-as, iwacu yeqqel faible. Iqqel faible lmex-nni, talmudin yettwaɛeddeb, d ayen ur yezmir ara ad yexdem deg lǧism n linsan, akken asma nezlu deg ssayi. Mazal ixeddem lmex, ixeddem, ur yesḥussay ara. Ntekkes-as kan ḥassat, lḥassa-nni n lɛadab, ur yesḥussay ara kan s leqriḥ, dayen ur yesḥussay ara. D acu, lmex mazal ixeddem lwaḍaif nniḍen, ixeddem lexdamit nniḍen, tinna n ḍaxx ddam. Ad ixeddem waḥed leɛḍa, ad ijbed idammen, nekkni nessufuɣ idammen deg ṭṭariqa-nneɣ, tteffaɣen-d. Mazal ad yernu ad d-issufuɣ deg ssaya, ad ittceyyiɛ, deg ssaya ad tteqqalen idammen. Mi qqlen, ayen yellan dayi kan, ad qqlent, ad iqqel yefreɣ, Mbeɛd wa ad iceyyeɛ daɣen les signaux, une fois dayen ijbed-d akkit idammen n lǧism n linsan, ffɣen-d ikkel deg rreqba, dayen idammen fukken. Ayen yellan da yeqqel deg ssa, mais bac ad qqnen ad alin ar lmux ur tteqqalen ara, lmux dima yettaḥwaǧ, yettaḥwaǧ ulac. Par contre nutni lmux ur yezmir ara ad yexdem, iqqel faible bac ad yeṭṭef les mauvaises bactéries, ɛeddant lɣica seg الأمعاء الغليظة, anda i ruḥent, kecment deg yidammen, ad ɛument deg-s, ad ddunt, ad ddunt ɣer lxalaya, les cellules, waḥid les organes, les organes, laɛḍa-nni yellan zdaxel, afwad akkit, ad ddunt ikkel laɛḍa n lǧism n lɛebd, lǧism, surfet-iyi, lǧism n uɣersiw-nni, n lḥayawan-nni, wa tt-teččar ikkel, ma teḥtat-it tečča-t, aql-ik tečča-t lehlak. Teččit-it vraiment plein de toxines, plein de mauvaises bactéries, d ayen ara k-iselken a gma. Ce qui veut dire, Rebbi d lɛali, Rebbi, ddin-ines, ddin aḥeqqani, d l'islam, والحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام. Ma yella d ddin n Lmasiḥ Ɛisa ɛalayhi ssalam, d nnbi. D acu? Ḥerfen awal-ines. Tura kkaten ad ssewsxen kan ṣṣurat n l'islam walmuslimin ay aytma. Ssufuɣen-d laḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam si zik, lmunafiqin i k-d-ihedder Rebbi lɛalamin. والمنافقون في الدرك الأسفل من النار، وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Ay aytma, ddin n l'islam, ur ttamnet ara ayen i d-heddren ɣef ddin n l'islam. دين الإسلام هو دين الرحمة، دين الإنسانية، دين العلوم، لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون. فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الألباب، اللب، العقل. الحمد لله. Ula yeɛni d imusnawen n l'Europe steɛṛfen-d yeɛni s ddin n l'islam. Yeɛni yiwen n lmuḍuɛ d ameẓyan, timezliwt n yikraren, yiɣersiwen, akkit, beyynen-d belli ddin n l'islam axir yeɛni n ṭṭuruq-nsen, yeɛni ur illan ara yeɛni saines. Aseɣlaf-a yeɛni d la pureté du sang-nni, yeɛni ad t-id-ssufɣen deg lǧism n linsan, wini idammen mazal ttqimin di lǧism-nni. Imala ay aytma, lḥemdulillah, d imselmen i nella. Ncallah ad nwesseɛ ddin n l'islam, u nqeɛɛed le comportement-nneɣ ay aytma, u nissin ddin-nneɣ, u nekcem daɣen ad nessen liɛǧaz lɛilmi. Ɣret ay aytma au maximum, ad ken-ibarek Rebbi lɛalamin, partagit au maximum. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya Rebbi subḥanu, u ad tɛeydem deg lxir d lehna ncallah. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Ar tufat.